To aphrangsi Duarbagori media korte aphan sitame choro parlo. Lasi jasemet atumi Helang arni hur chodut aputhak. Lasi laso aputhak abang ke lalo, je hadak DS company aphan, group aphan je council asor longle jordetpo aputhak. Je haladak asong tin atum sitame kachesong sitame atumi paklanglo. Labang aso kachesong abang ke adui ahoi kachesong abang ke nelitum sitame mo pen alang la ik kipu asong thak, korte kipu asong thak je nelitum chedon un-e upe kali, lake chedon unji je adui ahoi abang ke ahokpet ilitum lake chedam nangji labang ke. Sitame la non jitu DS company group aphan kipi abang ke labang ke ilitum Duarbagori arat mate Karbi akhei aphan isi birta keme mate isi tomon keme nangkejap pusi ilitum chelakha dam nangji labang ke. Athe ilitum non, ilitum social media adin akai ilitum chetheklonglo je pini pi apotsi akehelo akang, angtan kangdat dam atum pi apotsi pini hadak kangdat along men mane ke nangthilo ta do. Laso ahut pi apotsi ilitum keduk kesung nang. Mane ilitum so Karbi atum ke keduk det atum saide. Pini dead body anta che-en dam apoisa anta ave. Sitame ilitum ha ikanghon. Pini Team Karbi Anglong Doctor Tuliram Ronghang alangli ilitum aphan ikanghon ajoine si pini dead body kache-en dam an sitame ilitum aphan tangka maha sitame ikerap un do. Lasi la non dak DS company aphan kipidet abang ke ilitum dak Duarbagori arat abang ke labang ke ilitum mane ladak abang ke tomon keme nangkejap abang si ilitum lakha dam nangji. Labang jasemet ilitum ulta abang buji dam tong nangne athe ilitum ladak mane munthi munlang dun pame nangji athe ilitum aphan ladak jongsi nangkuli pilo pulote ilitum ladak pima goreng war sai ta long unpo. Dak ilitum kopi ekdom mane hedi A to Z akam abang ke ilitum ladak kapurhi kom hek hek abang pusitame ilitum ladak goreng war sai long unpo. Lasi jasemet atumi kachesong abang ke lalo, je alanglitum sitame akebhul ke avelo, sitame mane akehoi akemai pen ajoine si alanglitum sitame arjap nangkok tahai ko. Lasi hala along sitame mane aparok aphan jordet, mane chirikep, mane chiripho jordet, mane aparok aphan jordet, labang ke ilitum sitame chesong nangji. Labang ke nelitum sitame arjap nangji haladak. Labang ke akeheno angthek abang si jong dam nangji. Jasemet pini ladak DS company aphan kipi labang ke ilitum non mate akeheno jong dam nang melang. Athe ilitum aphan ladak mesen awar sai si ilitum lakha dam nangji. Pini dak kithibom Education EM akehai Richard Tokbi ilitum aphan ladak goreng war sai anuttin aphan sitame nangpi-et un-e. Lasi ladak abang ke dak DS company jongsi alanglitum nangkhulilo pulote ladak ilitum 10% angbong sitame ilitum Duarbagori arat sitame ilitum dak goreng war sai kelongji ajakong dolo lapen ilitum non ove kithur mia ove atum sitame kehang dunji mane ajakong dolo. Labang ke nelitum aphan nangpivek nangji pu abang si non abang ke council along chesong dam nangpo. Lake jongsi dak DS company ahokpet five star le nangmanlo pulo tangte nelitum Duarbagori arat aphan abang ke, so Karbi aphan abang ke, nelitum aphan sakuri goreng war sai abang ke nangpiponvek nangji pu abang si ilitum demand dam nangpo council along. Lasi pini nelitum press meet kipi nangkok abang ke lalo, jasemet atumi ilitum hala sai sai aputhak. Laso apotsi nelitum pini dak Rangke abitung aphan chohang nangkok ke lalo. Lapen pini nelitum jasemet banghini ke arjap chom nangnanglo, lasi penap ba moning sam sitame puthot nelitum ako rat amuluk hoi pen ako nelitum laso aputhak je mesen angtheklo pu abang a press meet ako puthot nelitum chibi thuji. Lasi alangli atumi jasemet alanglitum asong dutin atum kedo-an atum sitame alanglitum chesonglo, labang ke nelitum heno pudamde. Lasi longle kejor atum sitame labang ke ilitum chechiri nangji je jormelo pu amatsi bang akhai aphanta jor aret, bang akhai aphanta lease pi aret, labang ilitum labang chedon nangne. Jasemet abang ke, lasi mo pen, lapu korte kaningje ason aphansi ilitum la non DS company along abang ke ilitum munthi munlang dun pame pen, ilitum non abang ke la non kethur me-ove. Jasemet ilitum kereng dunji aphan lo pura, ilitum labang si itum non amat ke munthi dun nanglang. Lasi pini nelitum non labangso a press meet along aputhak pini la-an lam chethan pon padingdelo. Lasi pini lapu-an pensi tong pon koklo, kardom. Si, Duarbagori pherangke abitung atum aphan, nanglitum aphan choro lo. Lapen ke ladak pini nelitum press meet kangni nangkok adim abang ke lahenlo, aphrang 2025 aningkan border mate la soil conservation aputhak nelitum sitame laso apot angtang isi a-KSA, local isi KSA pangrum si nelitum laso aputhak kachesong ponlo. Laso kachesong along sitame nelitum sitame aphrang ke chininedetlo. Bang nangketa nangkehoi along mane nelitum ta lason pen lo humri damlo, council along sitame nelitum hadak chingki chethan damlo, lahai aputhak lo. Sitame la non atumi alom ahur chodo abang ke labang ke kejor kali labang ke. Council pen kejor kali la DS company aphan ke lake isi list si kipi. Mane list kipi nangkok athe abang ke ilitum Duarbagori mate ilitum Karbi Anglong along ke ilitum ke voreng avar sai ta kompik la. Ilitum anuttin mate ilitum ke job, government job ta longlap un-e. 10, 12 pass atum sitame lapen ke hotel management kakuri atum sitame thang ali ta longledetpo. Ilitum ene ene kakuri pu lahai hotel management lake lo si dam nanglappo. Lason dak thaksi mane isi council pen lapen ke dak CEM sir matha ponsi ladak soil conservation alongle along abang ke isi seven star hotel nangkimpo. Labang ke DS company aphan kejor kali lake, totally ke lake. Galat information si bang kipilo, apot lasi atumi kaprek kaprek organization atum sitame chesonglo. Ladak sitame neli choro kalang atum aphan sitame labang ke manghudun nangne ilitum Karbi Anglong arat mate Duarbagori arat atum ke labang ke kejor kali. Athe ilitum Duarbagori along kemesen alam lo, non lason seven star hotel nangkimlo pulote ilitum dak youth ove kimi atum kacharli atum akhei lo angtan charli ta pen hem cherang lote dak masi itum sakuri chelongpo. Hotel management itum kuri po ilitum Bangalore, Delhi, Haryana, Chennai, konat nat si ilitum angtan sip sitame itum klem nangkok iti. Sitame non Karbi Anglong hotel management kakuri abang dopik. Dopiklo pulote halatum si ali atum ke. Ilitum jaha la, halatum ke Delhi, Bombay do nangne, lason te ilitum Bihar ason mandet. Bihar along le IAS, IAS keman ko-an lone, kethek kere dopik seta develop benai. Lason thaksi itum Bihar ason mandet ilitum. Bang Bihar atum le kethek kere kedo open sitame latum ta kaprek kaprek state along damlap lason thak. Bang masi ako economic bithoro kaprek state along. Lason abang ilitum charlidun nangnelo, labang ke non ove kimi atum kachingthur along ilitum CEM sir an akeme award sai nangkevanpi lapen ke EM Richard Tokbi la-an nangkevanpi ke lake ilitum chorodun nai, lapen ke ilitum la nangkehoi nangkemai along abang ke ilitum abang ke Karbi Anglong arat mate Duarbagori arat atum abang ke manghudun nangne, lapen ke atumi along kaprek kaprek atum sitame ladak kachesong dodun pusi neli arjulong, sitame hala kachesong along sitame alanglitum kachesong along nelitum ta chedondun ladak. Kachedondun athe abang ke kaprek kaprek alangli parok atum pen mate kaprek kaprek kan alanglitum kachedil atum kopi kone personal halahai abang neli chinine, halahai abang kachesong lapu neli sitame dodun ladak abang ke. Sitame non abang ke la soil conservation DS company aphan jordet pu abang ke labang ke ahok kali, labang ke list si kepichot. Ako lapen ladak ke local atum aphansi 10% ke sakuri longpo, dak Kohora arat aphansi. Ako lapen tovar sitame non ta tovar ta Assam ala ta lapusi keponlo. Ako lapen dak school sitame longpo. Ladak school ahem ta vanpipo. Ladak local Kohora arat atum aphan. Ko-an nelitum keme tangte, nelitum school pusitame kaprek kaprek plain district along nelitum padun nangnelo. Methang Karbi Anglong along ma Kohora along masi nelitum chelong ma mati nelitum kemelo. Lapu jongsi itum chivirut bom, lapusi ilitum against dun bom pulote itum Karbi Anglong ke develop thelo ma pusi neli matha dam. Aphrang pen EM, MLA nangman bom dak Duarbagori pen sitame lason dak thak industry kevan ke abitpin nang first EM Richard Tokbi lapen ke Doctor Tuliram Ronghang chelai itum Duarbagori mate Kohora arat aphan kamatha ke lake ilitum ke chedon nangpo, lasi youth atum sitame manghudun nangne lapen ke laso adui ahoi aphuthak sitame nelitum aphrang 2005 nelitum chesonglo, Rongmongve KSA atum ta dolo lapen ke Bokhat KSA atum ta dolo lapen ke dak Dolamara KSA atum sitame hadak dolo. Laso kachesong nelitum council sitame humri damlo, chingki chethan pen hal non klem bomlo. Lasi la kanghong nangji abang ilitum ke. Nelitum si halaso ta karjap peprang lo. Halaso neli kachesong longle adung ahoi along si neliphan seta dhomki nangpi abang dolo, hile pen abobi punai pi abang nangpu abang ta dolo sitame lahai ke ingsamring samden pensi jita chingki chethan nangji pulo, non abang ke nelitum council along sitame chingki bom chethan bomlo, lapen Rongmongve KSA atum sitame, Dolamara KSA atum sitame klem bomlo. Halaso ateng si alanglitum ta klem bomlo. Lasi lahai abang ke ilitum ke manghu mangram do nangne rat atum lapen Duarbagori youth atum ke, ilitum ke kopai ke melo athe nangli hotel management kuripo. Hotel management kuripo, nangli sarpi han jor chot nangliphan hotel management apa kuri tahai. Sitame nangli ilitum ke kuri kuri dia poisa Delhi Bombay ke ilitum ke dam un-e. Ilitum ke heloving poisa ave. Sitame non sarpi han ri chot itum hotel management apa kurilo, apa charlilo, pute ilitum dak si longthot depo ke. Dak Kohora along si itum longthotpo ke. Lake ilitum abarsai ilitum ke mesen aphan lo ke lake. Ko-an ne keme Karbi, dak Karbi Anglong arat aphan lapen ke Duarbagori arat a-youth atum aphan ko-an ne kevan pi lake isi kemelo.